Sara anum hte nga sha yang tang n du ai. Ala hte nga yang pyaw de gai sara e, gai pyaw nu, gai nyam ai rai nga nga. Shi ala mali hte kanawn yu sai ga, anum gaw manu mana hte kanawn yu sai, tsun ai. La hte kanawn wa grau nyam ai nga ngai hpe sakse. Anum shada sumtsaw tsaw na nga sha yang she, grau pyaw da, grai chye hkre da lu, grai chye tsang ai da lu, grai chye hkayu tsai ai da lu. Num shada nga sha wa, nyam dik ai da, tu n tu mu n ra da, grai chye hkye nga tsun. Tingnying e gaw mau ai maigan amyu, Myen amyu, Thai mungdan hkan e, America mungdan hkan e sha dai zawn nga sam ai kun ngu yang, dai ni anhte Wunpawng mungdan kata nga nga wa, Karai Kasang matsat dik ai dai rai sai dai ni. Nawng nan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw tsun dan hkra kabu chyeju dum ai. Dai ni myit mang na Karai a mungga gaw, Mahte a kabu gara shiga laika hta na rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 kaw Madu Yesu Hkristu gaw, lai wa sai shaning 2000 ning jan kaw myihtoi htoi da ga ni, dai ni ndai aten hta diktup wa nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai ni makau grup yin majan nhpa law wa ai mungga hta mahta na sak n hkrung ai ni hpe mu wa shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Noa prat na zawn anhte hpe shadum nga sai, ngu hpe ngai gaw dai hku dum ai. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e anhte jawm hkam la sa wa ga, ja chyum ga, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 35 hpe hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 35, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Madu Yesu Hkristu ndai ga tsun ai gaw, lai wa sai shaning 2000 ning jan hta tsun da ga rai nga. Rai timung, dai ni shi tsun da ga gaw n lai mat wa ai, grin nga ai, ngu hpe mu lu nga re. Dai ni anhte a makam masham kaji kawa ni ban hte ban, prat hte prat shanhte nga lai wa masai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, i, mungkan aga gade mi hten yang hten u ga, i, mungkan ga hte sumsing lamu ni gade mi lai yang lai mu ga, nye a ga gaw n lai mat na li ai, nga tsun ai. Rai nga, dai ni anhte tsawra hkungga ai, tinang kaji kawai ni, ndai mungkan ntsa hta nga lai wa sai, law law nga sai, ban hte ban nga lai wa sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun da ai ga gaw dai ni n lai mat wa nga ai, ngu hpe dai ni anhte dum ra. Ya America mungdan ai gumsan makam, langai hpang langai galai sai, langai hpang langai galai sai, ya dai ni Joe Biden, shi prat du nga sai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw n galai shai mat ai, prat she galai mat wa, mung mu sa lam she galai mat wa, masha asak she langai hpang langai ban hte ban de na nga mu a timung, Karai Kasang hkrung ai mungga gaw n galai shai. Dai ni anhte makam masham a kaji kawa ni ban hte ban nga lai wa masai. Rai timung, Karai Kasang a ga gaw n galai nga ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta n-gun la let da kring da lang makam masham hta n-gun shaja na nga nga na aten rai nga re. Tsawra nu wa ni e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 kaw wa hti dat yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe bai wa shaga la na lam, jahkrung shalun la na lam, rapcha lam hte seng ai lam ni rawng nga. I, madung gaw ndai gaw, lamik kumla amyu myu Madu Yesu Hkristu, atu ni paw pru na re, myihtoi masu ni paw pru na re, kaning re, chyau lau hkawm ai ni mung nga na re nga, rawng nga. Ndai gaw wa hti yu shaloi ngai gaw nshung si, hpri hpri nga hku rai nga, ya ngai hkaja yu shaloi, dai ni Facebook ntsa hkan e mu nga i, 6 3 1 dazik nawku hpung paw pru wa, 6 3 dazik paw pru wa, wudang nhtang htun chyun, Satan hpung ni paw pru wa, ngai gaw Yesu Hkristu re nga na tsun e paw pru wa, ngai gaw myihtoi re nga na tsun e paw pru wa, ya ngai Facebook hkan e mu nga e, Miwa mung na num langai mi, Yesu Hkristu a shara hta la nna shi woi an hkawm nga, Amerika mungdan hta mung dai zawn re ni grai nga wa, ndai gaw Madu Yesu Hkristu bai yu wa na, shinggyim masha ni hpe jahkrung bai wa shalun la nna, ten du wa nga sai, ngu ai hpe Karai Kasang gaw lamik kumla anhte hpe mu shangun nga re. Dai ni Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe rapcha jahkrung shalun la na matu aten du wa magang, Satan gaw bungli galaw magang, shi gaw n yup n sha rai na ngaw, yup n pyaw rai na, jam jau nga Satan wa. Dai majaw dai ni mungkan hta nga nga masha law law, shi a hpang hkan nang na shi hte ngai rai rau sa na matu shi gaw dai ra nga. Dai ni dai zawn re gaw anhte n lawm mat na matu mung grai ahkyak nga re. Ya Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 daw kaji 37 hpe bai hti na nngai. Bai Noa ban ai rai nga ai hte maren, Masha Kasha a bai sa du ai hte rai wa na ra ai da. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de shi anhte hpe sa woi la, jahkrung bai sa shalun la, rapcha i ashin lat lat me hku tsun ga nga yang gaw i, ချီဆောင်ခြင်း, shaga shalun la ai aten du wa na re da. Noa prat hta na zawn rai nga ai, nga tsun ai. Madu Yesu Hkristu a baw tsun ai, da shi ndai mungkan ga de shi anhte hpe jahkrung shangun la na matu, rapture galoi du wa na, shi pyi n chye ai da, lamu kasa mung n chye ai, Kawa Karai Kasang langai sha chye ai, nga tsun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte ni mung, makam masham lam hta ayup agup rai na nga nga na aten n rai sai. Karai Kasang hkrung ai mungga hta n-gun da, kring da lang rai na, mungga hka ja nna, mungga hta rawng ai hku asak hkrung nga nna, nga nga na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte makam masham lam hta gaw, yi nan hpring ai wan kawk zawn, n si ai hpyawng tai zawn, makam masham hta htoi tu nga na matu, Karai Kasang ra ai. Dai rai yang she, Yesu Hkristu gaw anhte hpe jahkrung shaga shalun na matu, yu wa shaloi anhte hpe mu na rai nga ai. Noa a prat na zawn na, wang lu wang lang chye ai hku nga, kanu hte kasha gaw mare, masha wa madu jan, anum shada nga sha, ala shada nga sha, dai majaw Karai Kasang gaw Noa a prat na masha ni hpe hpa baw di a ta nga yang, sha-u sha-ing na kashin kau ai. Dai aten n du shi shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe sadi jaw ai, Noa hpe shaga la nna tsun ai. Shi a dai daw mare buga, dai daw dai hpang ga, shi a makau grup yin, yawng hkra hpe Madu Karai Kasang a hkrung ai mungga kaw rawng nga hte maren, matsun maroi hte maren, Noa hpe tsun shangun ai. Noa gaw tsun ai rai nga ai, Karai Kasang gaw mungkan ting hpe kashin kau na matu, sha-u sha-ing na matu, anhte hpe shadum jahprang nga sai law, myit malai lu mu law, nga tsun ai i. Sanghpaw li shaw yang, shi hpe jawm jahpoi a sawng, hpa n mai byin ai panglai hte mung grai tsan ai, lamu ga mu, ga lagang pyi ga taw sai, gara hku mai byin na Noa ndai, kanang na law majoi mi rai lu na wa sai hten sai, mana bu sai nga na, masha ni shi hpe jawm jahpoi jawm a sawng ai rai nga. Tim Noa gaw Karai Kasang a ga madat na, shi a nta masha ni, shi a kashu kasha ni, kanam ni hpe atsawm agawm, Karai Kasang a matsun maroi hte hkrak sanghpaw li dawng gade tsaw na, kadu galu de kaning rai na, masha, shi a kashu kasha ni hpe woi galaw ai, ngu na du sat du mayang ayi ala hpe shaga bang ai, ndai zawn ai ga hpe shi madat mara, htaw, dai tai na masha ni gaw matsat shabat awu asing n hkru n kaja bungli galaw, Noa hpe jahpoi a sawng rai nga ahkying aten hta shi myit n daw hkaw tsun ai. Noa hkaw tsun ai lam gaw, maning mi re i, maning mi n re, hkaw hkrai hkaw, 7 ning, 7 ning re i, 7 ning re. Matut na hkaw hkrai hkaw, 50 ning, 50 ning re i, 50 ning re ai. Matut na hkaw hkrai hkaw, gade ning ta, 120 ning. Myit malai nu la lam, mungkan hpe Karai Kasang gaw sha-u sha-ing na lam, hkaw tsun ai. Rai timung, dai tai na masha ni madat a ni? Madat ai. Dai hku re ai majaw Karai Kasang gaw mungkan ting hpe sha-u sha-ing kabai kau ai. Du sat du mayang ayi ala yawng si htum mat wa. Karai Kasang a ga madat ai Noa a dum nta masha ni chyu sha, sanghpaw li kata rawng nna hkye hkrang la hkrum ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Dai ni Karai Kasang mung anhte hpe shadum nga sai, ngu ai hpe dai ni anhte myit dum ra nga law, tsawra nu wa ni e, ya dai ni mungkan gaw hten za nga mungkan. Ra hku tsun ga nga yang, pyaw saya makawng daw kaba, Myen hku tsun ga i, mungkan ntsa nga yang pyaw nan re mungkan n rai mat sai, myit ru myit hpa, shoi chyum shoi rang e nang gaw asak hkrung ra aten du mat wa. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hte shadum nga ai, makau grup yin hpe mu Karai Kasang mu shangun nga dum ra. Moi gaw lai sai ahkying aten hta laru maw ru ru ai ngu, nga gaw nga lai wa rai, dai ni gaw grai, Myen hku tsun ga yang, ya ti u du ni n kaja mat wa. Hkaya n shung ta nga jang gaw, moi myit chana ga ai nga yang, kashung ai rai tim, a magyi gyi nga shing hte ying shing grau kashung wa, n rai, jan ja jang a magyi nga grau ja wa, a hpun ni mung n nga mat wa, ma hten rut mat wa sai. Ndai gaw, jahtum nhtoi du nga sai ngu ai hpe, htawng madun ai lam rai nga, dai hpe mu yang anhte dum ra lu. Noa prat na masha ni n hkru n kaja lai len hpe mu yang anhte dum ra. Ya Madu Yesu Hkristu gaw hpawt ni mai yu wa, dai ni mai yu wa, galoi mung mai yu wa, dai majaw anhte gaw makam masham hta ngang ngang kang kang tsap nga na matu grai ahkyak nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw jahkrung shangun la ahkying aten hta kadai ni lawm na, Yesu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ai masha wa chyu sha Karai Kasang gaw jahkrung woi la gaw lawm na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Yesu Hkristu yu wa ahkying aten hta mungkan ga hta ngaw ngaw rai n ngam nga na na matu dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam hpe hkap la kamsham nna, makam masham hta n si mat ai lam kaw, n si mat ai hpyawng tai zawn ai nang gaw, ngang ngang kang kang anhte tsap nga na matu, grai ahkyak nga ai, ngu n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni, jahtum nhtoi du wa yang, mungkan e, n loi ai, maru manghkang amyu myu byin pru wa, dai ni anhte Myen mung kata mu, lu mai a ahkaw ahkang ana zing kau ai. Kai, anhte mung shawa ni grai jam jau jam hkaw ai. Shawoi shaning hta yak ai nga yang, naw lu shamu hkawm ai, grai naw pyaw ai i. Tam lu tam sha grai naw tsamai, ya dai ning gaw manu mana grau yak mat wa. Be chyat nan chyat shawng de mu n mai, hpang de mu n mai, makau de mu n mai, manu mana nshu nshang re, dumlawng e kabai matsut da hte bung nga ai. Anhte Myen mungdan sha, ndai zawn na ana ting ngai gun ngu yang, mungkan shara shagu hta mung n hkru n kaja ai, amyu myu paw pru wa, laga mungdan hkan e mung ana ting e nga wa, dai ni yu dat ai shaloi, Ruking hte e, Russia gaw manu mana, na me e, n-gun dat taw nga hpe mu lu ai hku re. Shanhte lahkawng mungdan lahkawng gap hkat gasat hkat wa ai shaloi gaw, mungkan majan mu mai byin wa. Ya Chyum laika gaw hti ai shaloi, Noa prat na masha ni hpe Karai Kasang gaw mungkan hpe hka hte kashin kau ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang anhte hpe bai jeyang ai shaloi gaw, hka hte n rai sai, nanhte hpe sha-u shing ai hku na, mungkan hpe n kashin sa na re, nga na Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? N-goi la dum hpe shi gaw sakse shatai dan da sai. Ya dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe mungkan hpe wan hte kashin sai na. Kai ya dai ni America mungdan ni nuclear gade galaw tawn kau sai, Miwa ni nuclear gade galaw tawn kau sai, Myauk Korea ni nuclear gade galaw tawn kau sai, n rai, Russia ni gade galaw tawn kau sai. Ya Ukraine hte Russia she gap hkat wa yu, mungkan majan kaba mai byin wa. Kai, mauhpa, mauhpa. Ntum shani ta hte kalang dat nna lat hkalup rawt dip yang, nuclear bom kapaw pru wa hte, kwi, nta ni tsang amyai mat wa, amyu ting htum mat wa, mungdan ting mat mat wa, htum mat wa, abum ni adap byin mat wa, ahka kaw hkrat jang, ahka kaw maw, agung byin mat wa, asik byin mat wa, hka n mai lu, bang lai na nga ni yawng si mat wa. Ndai gaw shum nhtoi rai nga ai, Karai Kasang ta hta re. Ya Karai Kasang shinggyim masha ni hpe yu nga, dai majaw dai ni anhte makam masham lam hta mung, dai ni anhte Hkristan ni grau nna, shi a magam bungli gun hpai na, makam masham hta dakring dalang kun dinghku hta wubu di di na, nga ra ahkying aten re. Ya dai ni ngai Facebook hkan e mu, mungkan hkan Satan hpung ni galaw paw pru wa, labu bu hpun palawng n hpun ai nawku jawng sa na shakrin sa dung nga, num hkrang la hkrang, hpung up sara wa re nga, kadung ti, hkumhkrang ting, shakrin, mungga hkaw, sa madat. Ngai gaw pyi n gwi yu ai hku rai nga, ya amyu myu paw pru wa, kaning re paw pru wa, ndai hpe mu yang jahtum nhtoi du nga sai, ngu hpe mu lu ai. Ngai ya hte lai wa sai bat lahkawng ram hta, hpung up sara langai mi shi a Facebook kaw mara ai, dai gaw Florida ngu shaloi American mungdan maigan le ai passport re, dai gaw ai anum hte alang na ginhka da lam n nga sai. Ya dai ni anhte Myen mung hkan Facebook, passport hkan e yu dat shaloi, Singapore passport hkan yu shaloi gaw, chya ma nga kap ai. Rai timung, ya America mungdan kaw na hpang jahtum ai bai shale ai passport hta gaw, chya ma n rawng sai. Anum hte ala gaw sim, maren sha re ngu ai hpe, dai hku galaw wa sai. Ya dai ni America mungdan e, anum shada nga sha, ala shada nga sha, Karai Kasang matsat dik ai gaw dai re. Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaloi, Mawshe gaw htawng Sina bum ntsa kaw Karai Kasang hte ga wa shaga ai. Jep ai tara, Karai Kasang jaw ai ahkying aten hta le pa kaw nga taw ai, manu mana Israela amyu masha ni n hkru n shak, kasha hte kanu gaw hpa mare, masha wa madu jan, shaw, num shada nga sha, ala shada nga sha, matsat shapat galaw, shanhte lu ai aja arai ni hte anga sumla ni galaw nawku wa, Karai Kasang matsat dik ai, dai a masha 3000 hpe 2 mi na jan hta nat jahkrat kau ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni, anhte Myen mungdan kaw mung nga lu, nanhte ni e, anum shada nga sha, mauhpa e, ala shada nga sha, mauhpa. Karai Kasang gaw anum hte ala, atsawm agawm, shi a man hta mayaw dinghku de nna, kashu kasha shalaw jahtam na, mungkan hte jahpring na, ndai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hte bung pre lam rai nga. Dai ni dai hku n re, ala ni ma gun wa, ga shangai, Karai Kasang matsat dik ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hku n sa ai. Ala ni wa ma gun, ala ni ma gun ai wa ru n re gaw, anum ni gun na matu, Karai Kasang anum hpe hpan dan da, bai. Ala, anum ni mu ala hkrang, htai ban kau hkan sa bang la wa, ndai gaw hpang jahtum na lamik kumla rai nga i, manu mana matsa shabat re rai nga. N mau ra ni, Karai Kasang gaw anum hku hpan jang anum hku nga baw re, ala hku hpan jang ala hku nga baw re. Dai ni na lang gaw mi la hkrang hpe ban kau kaw sa shaw na, num hkrang shakap la nna, tau hpan htap. Nang gade mi galai yang galai u ga, nang myi man anum hku mi lu shakya yang shakya u ga, sinda anum chyu mi lu bang lang lu bang la u ga, na a la nsen gaw galoi n lu galai e, gara hpaji ting lu galai na n rai nga, nye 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 nga gaw, nye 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 ha rai nga e. Ya dai ni rai law le, tau hpanat gaw tsaw tsaw ai htap kau ai dang gaw, nang hte kabai dat, nang hte kabai dat, shangawn dat nna lam hkawm dawng hka. Ga tsawp tsawp ai wa, ya dai ni ban kau hkan tsawm nna, anum hte ala re n chye ginhka, manu mana tsawm ai nga. Rai timung, ga shaga nsen gaw la gaw la ha re. Ndai gaw Karai Kasang hpan da hku n re, jahtum nhtoi du wa ai lamik kumla rai nga. Tsawra nu wa ni e, maigan hka hkan e sha anum ala, anum shada nga sha, ala shada nga sha rai ngu wa, dai ni anhte a kata kaw nga ngai grai mau ai. Ala kasha langai mai ja yang kaw bungli galaw ai. Jawng shara re da, tang n du ai da. Num tang n du dum ai majaw, ala shada da, ra hkat ai da. Ala hte nga yang pyaw de grai shara e, grai pyaw lu. Grai nyam ai rai nga nga. Tagra kaw nga sha mata ngu ngai san ai. Shaloi gaw ala ni lam sa hkrang kaw nga sha da, aka ngai gaw dik hkra mau mat. Shi ala mali hte kanawn yu sai, da anum gaw manu mana hte kanawn yu sai nga tsun ai. La hte kanawn wa grau nyam ai nga ngai hpe sakse hkam. Shi dai hku galaw ai majaw, shi a prat hta simsa lam n lu ai, da myit pyaw lam n lu ai nga tsun ai. Hpa galaw di mung gaw n dang ai nga, shi tsun ai. Mungga na la na shi, ngai hpe sakse hkam wa, aw, nang dai ni kaw na myit malai lu sai nga yang, nang kyu hpyi shana wa hte maren hpyi ai. Dai shani kaw na shi myit simsa lam lu wa, la kaja hku nga. Ya mai ja yang na num nkau mi, shara anhte makau hkan ai me, anum shada ra hkat ai ni grai law ai nga. Shara anum shada sumsaw saw na nga sha yang she, grau pyaw da, grai chye hkye da lu, grai chye tsang ai da lu, grai chye hkayu tsai ai da lu, num shada nga sha wa, nyam dik ai da, tu n tu mu n ra da, grai chye hkye nga tsun. Dai ni ngai gaw mau ai maigan amyu, Myen amyu, Thai mungdan hkan e, America mungdan hkan e sha dai zawn nga sam ai kun ngu yang, dai ni anhte Wunpawng mungdan kata mai ja yang kaw mu anum shada nga sha, ala shada nga sha nga, nga nga wa, Karai Kasang matsat dik ai wa dai rai sai dai ni. Tsawra nu wa ni, dai ni, Karai Kasang a hkrung ai mungga dikdik wa sai, ngu hpe dai ni, mu chye ra nga ai. Jahtum nhtoi du wa sai, ngu hpe dai ni, makau grup yin hpe yu nna dai ni anhte yu la nna, makam masham hta, dakring dalang rai nna, anhte a asak hkrun lam hpe bai gawgap sa wa ga, ngu n-gun jaw mayu ai re. Dai ni nanhte yu mu law. Ya ma chyawng chyawng na, dai ni madu jan ni hpe tawng sat kau shadu tawn da. Ya ma hprang yang madu jan a lata rai taw nga, madu jan a baw rai taw nga, madu a kasha hpe ya ma lu na chyawng la nna, u shadu na shu kahtam shadu sat sha. Ndai gaw tsawra myit n nga mat wa, nat jawn ai wa, sa wa jawn ai wa, tai wa. Dai ni madu jan madu wa ni tsawra myit n nga mat wa sai. Ki rai, nde shi yang shata mi ram gaw grai tsawra dik ai yawng tsawra e. Shata mi nga jang gaw, tsawra ai gaw galaw ga dung dung hku lu de ai hpang gaw galaw ga dung mat wa re, machyin hkanan poi shani gaw, rai sa, shinga saga ai. Ye, prat tup jaw lup. Nang prat tup sha n nga lu, jaw lup naw nga lu, prat tup jaw lup. Jaw ban latsa gadi mi lai yang lai u ga, ni madu jan hpe sha tsawra nga na. Ye, laga anum ni hpe masem ai sha, laga ala ni hpe masem ai sha, nang hpe sha tsawra nga na nga, Karai Kasang mana ga sadi la. Bai, laga ala ni hpe masem ai sha, mai ja yang du ai hte malap kau, laga ala hte ha hkawm mat wa, laga anum hte he he hkawm mat wa, laga anum ni hpe masem ai sha, hpwi yinggyang ga du mat wa, mawa mung ga du mat wa jang gaw, num kaji kaswi na pyaw, kai, he, rai sa, shinga saga ai nga ni, nmau ra ni, sadi n lu dung, WhatsApp, Facebook ntsa, ra re hte gaw, rai sa, shinga saga ai malap kau, laga anum hpe masem ai, laga ala hpe masem ai sha nga mu, malap kau, shi kru ning shabrang zawn nawn sam ma ai, shabrang zawn nga bai hkam sha, nta ma lu da ai mung malap kau, dai zawn rai ni rai nga, ndai wa hpang jahtum nhtoi du wa sai ngu ai hpe, lamik kumla madun nga rai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte makam masham hta dakring dalang rai na, makau grup yin hpe yu nna, rapture ten du wa sai, shinggyim masha ni hpe jahkrung shalun la ten du wa sai ngu ai lamik kumla re ngu hpe myit nna, anhte makam masham hpe dakring dalang rai na, anhte ni sak hkrung nga ga ngu n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw, mungga hpe mungga hku hkap la kamsham ai rai ga ai. Yesu hkye hkrang la hpe mu kam ga ai. Trinity ngu ai masum rai timung, langai re ngu hpe mu anhte kam ga ai. Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa wa na hpe mu kam ga ai. Rapture hpe mu kam ga ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe mungga hku hkap la kamsham ni re. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa hpung masha ni mu, Madu Yesu Hkristu yu wa na ten du wa sai, mungkan hta lamik kumla amu myu paw pru nga sai, ngu ai hpe yu nna shaloi na sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu n-gun jaw mayu ai re. Dai ni, tsawra nu wa ni e, mungkan hta shara shagu hta ai n rai ai mu mu wa, ai n rai ai mu hkrum wa, ai n rai ai mu mu jin wa re, ndai ni gaw, kaja wa na hpang jahtum nhtoi ngu ai du wa, dai ni Myen mungdan na asak hku sawn gang a yang, gade lu su nga mu nga mai wa, lim asak 80 lu nga na grai yak mat wa, madu jan madu wa asak 70 raw lu nga na ngu, n nga mat wa, re tyen rai nga, sak 50 kaw woi, nkau mi 89 kaw woi, nkau mi gaw 20 ning kaw woi, manu mana nkau mi gaw magam bungli galaw shakut tawn da ai, Jubili galaw na matu hkyen ai n lu lawm mat wa ni rai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni mungkan gaw asak gadun ai aten ladaw rai mat wa ai zawn, dai ni mungkan gaw jahtum nhtoi du nga sai, dai ni mungkan majan byin wa yang gaw, hpang jahtum nhtoi mung mai byin wa ai. Karai Kasang tsun dan da, nanhte hpe ngai hka hte n kashin sa na, sha-u sha-ing ai lam hte n galaw sa na, nga tsun dan da i. Ya dai ni Karai Kasang wan hte kashin sa na re nga hpe dai ni anhte myit dum nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga ga, rai yang gaw dai ni anhte hpa ru yak, jam jau jawm hkaw n hkrum ai, ngwi pyaw ai hte hpa lam shagu hta matawt lai lu na re, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Madu jan madu wa, lu ai ni mung, atsawm agawm tsawra hkat nga na, pyaw daga kashu kasha ni hpe bau makam na nga nga ga. Makam masham hta mung dakring daklang ai na nga nga ga. Chyum laika hti ai lam, kyu hpyi ai lam n lagawn ga. Nawku jawng sa lam n lagawn ga. Ya nkau mi, ngai tsun ai na ga ai. Ya hte sha ngai htingbu nta langai mi sa sai yang, hpa baw nga ta, sara e, anhte nawku buga hpung kaw gaw ramma ni mung, mahkawn mung lagawn lamwan ni atsawm agawm praise and worship n-ga woi awn, magam gun ai ni mung gara hku re n chye i, dan e grai law ai nga. Ya dai ni kawut ai tinang majaw, nawku gade ku myit, nu nawku mat wa, mungkan majan hte byin wa yu, nawku jawng ku kum matsun, shalawng e, nawku ra madang du wa na ra ai. Dai majaw, dai ni nawku jawng wang lung wang lang, nawku daw jau lu yang, kabu gara nawku daw jau ga, Karai Kasang hpe n-gun mi alu, tang mi adu nna, shakawn kungdawn sharawng awng myit hte Karai magam hpe gun hpai ga. Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe htet da ai ga hpe mung malap ai sha, Karai Kasang ga hpe madat mara rai nna sak hkrung nga ga. Dai ni Yesu tsun ai, ngai du sa wa na aten du wa magang gaw mungkan na amyu myu lamik kumla madun ai ni nga na, Karai Kasang re nga na tsun ai ni, Yesu re nga na tsun ai ni mung nga wa na, hkum kam mu, shalawng gaw Yesu pru wa ra ang yang mung hkum kam mu nga tsun. Dai ni anhte n mai kam ai, anhte kam na gaw, Chyum laika, ndai Chyum laika sha re, ndai Chyum laika kaw rawng hpe anhte kam ra. Nawku hpung hpe mung ngang ngang kang kang, shang lawm nna anhte ni sadi dung ai hte, Karai Kasang a ntsa hta, kahprai kashai n rai sha, mangan nga ai hkalu hkam ai ten du hkra, hkalu hkam ai shi hpe hpung up wa tsun n rai. Si ai ten du hkra, nang Karai Kasang hpe n nyet ai sha, kamsham nga na ni nga, kamsham nga na ni ai. Si ai ten du hkra, kam na manoi manat na ni e nga, dai majaw Karai Kasang hpung up wa gaw e, nang Yesu hpe kamsham lit dai majaw, Kawa Kasha Chyoi Pra Ningsang hte ngai nang hpe hkalup jaw nngai nga. Dai ni si ai ten du hkra, mangan nga hkra, kamsham nga ra ai. Makam masham hta kahprai kashai rai nna, Yesu hpe tawn kau da nna, moi na hpang lam bai nhtang nga, na sak hkrung rai yang, na hkye hkrang la lam gaw sum mat na rai nga ai. Yesu Hkristu hpe tinang myit kraw lawang hta atsawm agawm kamsham nga nna, hkalup hkam ai shani, hka hta jahtawng htu ai shani nang, si ai ten du hkra, kahprai kashai n rai sha, Yesu hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham nga na nngai, nga na nang yin la ai hte maren, dai ni na asak aprat pru ai ten du hkra Yesu hpe hkap la kamsham nga ga. Rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe Karai Kasang kasha hku sawn la nna, Yesu Hkristu jahkrung bai a woi la ten hta nang hpe Karai Kasang shalawm la na re, ngu na n-gun jaw mayu re. Jahtum nhtoi du wa sai majaw dai ni, anhte ni sadi maja let makam masham hta dakring daklang rai nna, Karai Kasang de hkawm sa nga ga law, ngu nna Karai mungga hte ndaram mi n-gun jaw hku re nna, la ni hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.